Bapang, posisi pertama. Disusul Jogena. Masih 038. Wow, terjatuh. Tiga aku dah. Oh, aduh. Masih 038 di posisi pertama. 038 di posisi pertama untuk race pertama. Wow, luar biasa, guys. Nah, perebutan posisi 3 dan 4. Wow. 038. Lewat, bro. 53.12. Luar biasa, 038. Cuma putara mopi ki cekki. Ara labe, ara labe. Ara labe. Baik. 038 yang pertama, guys. Wow, wow. Iya.